Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Daisy adinan inlanad ti pudno a lugar a nagtaudan na. Nga iti agdama, kat agnig negosyo iti syudad ti Baguio. Ngamsakbay nagagayam, maminsan pa'y nga umapela kami iti tulong yo, maipanggap kadagiti impostor, scammer, kan sindikato, nga agre-re-upload iti drama tayo, adagiti tugot iti dana ti biyag. Liklikan nyo ti dumngeg kan mang suportar kadagita a YouTube channel gagayam, taarig na taktakawon da dagiti pakasaritaan a nagtaod metla kada kayo, nga ikagkagumaan kan ikarkarigatan tayo nga ikan biyag. Tapno matulungan da kami iti daytoy alaban mi, dumngeg, i-like, i-share, i-follow, kan ag-subscribe kayo laeng iti legit a social media platforms tayo, a Ferds Caballero Facebook page, kan Ferds Caballero YouTube channel, tapno agtalinaed nga updated kayo kadagiti baro nga upload tayo. Makablaawan ti Relao family di Tairisan, Syudad ti Baguio. Shout out pa'y kada Eric Palabay, Susan, Alberto, ken Karen Kayat from Catherine Kayat. Amin at taga Barrio Cabariwan, Tagudin, Ilocos Sur. Shout out kada Jasmine Rivera, Imelda Velasquez, Carolina Manangan, ken Marjorie Clemente. Corazon Soriano, Timuños, Nueva Ecija. Hil Limon, Liomar Canchona Limon. Happy Fiesta dita sa Ping Kamalanyogan, Cagayan. Makablaawan pa iti Matusalem family ti Sitio Corpus, Quezon, Isabela. From Nelia ti Dubai. Linda, MM, Adeline, Giselle, kastamot ni Iza, LV,
Len, Gray ken Kylie. From Judith Ramos ti San Luis, Pudtol, Apayao. Delenya family ti Barangay Evangelista, Tayog. From Manolo, Delenya. Makablaawan pa'y amin a members ti Federal Guardians Brotherhood International Incorporated. Kas kadagiti chapters ti Cagayan, La Union, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, Tarlac, Isabela, Quirino Province, Nueva Vizcaya, Bontoc Mountain Province, Cordillera ken Baguio City. From Brother Washington Romel Andam, the headquarter, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Daisy. Dear Manang Emmy, naimbag na oras yu amin na mangbukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay lakuma ta si kakaradkad kayo adanunan to'y surat ko. Maibilang akmat kadagiti naayat a subscriber kan mang tartarabay kadagiti uploads yo iti YouTube manang. Adumot na napadas kan nagduduma apakasaritaan tinangagak, manipod na duktalak to YouTube channel yo. Kat si papanakalak amang ibaga, at talagamat apakaagsawan dagitoy itinabalitukan nga adal. Saan laday tamanang, pakaalaan matlaang dagitoy apakasaritaan iti impormasyon, maipapan itinuan niya ti umno nga aramiden, no dumteng dagitay gundaway, a maipasungal-ngal ti asino man iti saan agagangay a sitwasyon. No apay anak kunak daytoy manang, gaputa may saakmat kadagiti nakapasar iti naidumduma apakasaritaan. Ilingad naklaangan itinagan a Daisy, Diakon inlanad ti pudno a nagtauda ka lugar, ngam adabasit a negosyo iti syudad ti Baguio. Idi addaak pay laeng iti lugar mi, tumaptapugak iti talon, tapno makataggedak, tapno adda pang biyag ko iti anak ko. Maisaak ngamin abalasang nga inamanang. Tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kapay ka lang, nanang. Itay pengur-urayon ka. Pasensya kan anak ko. Insimpami pa'y ngamin dagiti tabako iji kamarin. Narigat mo't no sa anak at tumulong amang isimpa ka dagiti tabako. Ta mga nukisayan dan tumanan titangdan ko, anak. Kasta ka din, nanang? Wen. Alam, mabitla ang taisagana kung ti pangrabyan tawan. Nakaluto ako ni Tinapoy, nanang. Ha? Nagluto kan, anak ko? Nanang. Tay supay nga ramidom. Oray so lang ti may tulong ko kan ka. Ay una yan, anak ko. Talaga ananakam ka. Amok ngamin nga nabannog ka pa man na sumangpot ka, nanang. Iso nagluto akon. Agyaman ak unay iti Diyos, tananakam ka, anak ko. Maalang arudan, siya kon ti makaamong agluto iti si daan tawan? O sige, nanang. Tay tuloy ko nga ramidon ti homework ko. Sige lang, anak ko. Siya kon ti makaamo iti kananta. Narnakanan ni Junjun nga anak ko. Ay, Diyos ko. Agyaman nagtauray no nagbanagak a disgrasyada. Gapo iti panangalilaw kanyak ti ama ti anak ko. Napadakkel ko lata na sayaat ni Junjun. Iso na lang tamarik na kasaan nga umdas ti matmat gadak dito lugar mi. Dumakdakkelan ti anak ko. Katapaman ang makalpas iti elementarya. Sigurado ang nagasgastos tumanan ti panagadal na iti high school. Talaga asaan nga umdas ti matmat gadak iti panakitangtangdan ko iti talon. Kan uray pa iti pagtabakwan. Pudno hadda urnong ko. Nga mamin anumot lang maibus day jay ngay. Malaksit no ibaot ko iti negosyo. Tapno da pang rugyak. Ay, kasta ti kasayaatan nga aramidak. Inton Sabado, tawan sarak ti anak ko iti pagadalan. Ibilin ko to pay lang kaninanang. Agluasak iti syudad ti Baguio,
tapadasat ti mangkita iti uray basit a pwesto a pangrugyak nga agnegosyo. Kundring, si kaman laangan ti mapanbangkita no asido ti sangaili. Awan ba't tinamnama ka sa nga iyo ita? Nuray siyak. Pakikita man laangan tanay. Makumiko makiter aramidag. Malangarod, mabitla ang karmala. Nukasta, saan kagayam at agasutat ti bagyo, balasan ko? Saan, sir? Ay na, tata ko namlatan kanya. Na formal na unay ti sir nga awag mo. Pasensya kayon, tata. Kasta, may mayat adanggan. Di na udi anang renta iti basit a pwesto mi jay sentro. Natiwod nga agbayad. Iso nakapungtot yung asawa kat sinublinan day jay a pwesto. Kasta ka di, tata? Wen, kinapodno na. Ano ti umay makisarsarita kada kami ang mga yatamang renta iti day jay a pwesto. Ngamsan mi basta imparenta. Tama nga no makasarak kami manan iti natiwad lang arudan natangsit pa. Ay na, saan kayong agdanag kanyak, tata? Numariknak asaan ko akaimaan ti agpwesto iti iparparen tayo. Kasarita kayo adagos nga ibatakon. O di kasla nakigasang-gasat ka lang no kasta balasang ko. Anyangay nga rod, tata. Talaga akasta ti agnegosyo. Sa bagay. Ang aniaya ti panggap mo aramiden iti dadya a pwesto. Nakitak namin nga adda pagadalan iti asideg, tata. Kan adamot dagiti construction iti lugar. Panggap ko kumati agistor ijay. Kan numasangok lakit di, agluto ak iti makan ta isupay nga ilakok. Ay na, mayat dayta na panunod mo. Ang adda ka di pagdagusam dito sudan? Agsapulak pay laang, tata. Iso at temporaryo siguro nga umyanak pay laang iji pwesto numang lukata kon. Kasta gayap. Ano kaya't mo adamat bakante ana eranta apaabangan mi dito compound? Para kumay-timay sa pamilya day jay nga magmay-may sa kamat balasang ko. Kasta aya, tata? Kita agman nga rod, tano ka ba alaklakit di? Oray siyak mo timang renta, tapno may salaang ti agbalin akaserak. Nasingpot ti agasawa, ada tata Kondring kan nana Carmela manang Emmy. Apag isupay tapanaksid iti pwesto a rinenta ak kadakwada, ada pa yan narenta ak apag naedak iti compounda nga asidaglaeng iti naalak a pwesto. Manipod iti urnong ko nang rugiak iti basit apag tagilakwan manang. Napintas mo ti lokasyon ti pwesto, tamalaksid nga asidag iti pagadalan, at dapat dagiti construction iti asideg. Kat iti amin pwestok ti paggatangan dagiti trabahador. Malaksid pa'y dagiti estudyante iti asideg a pagadalan. Iti kaasi ti Diyos manang, dakkel ti mapaspastrek ko iti pagtagilakwak, taing kagumaak pa'y ti agluto-luto iti agduduma akita ti merienda kan makan no nawaya aklakit di.
Iti ababa sarita manang, nabiit adimuras ti negosyo. Iti pwestok mutlaangan anaamamok ni Randy manang. Nagpaamamo kanyak amay sa aminero. Nasingpat ni Randy, kankas kanyak, nagtaod mutlaang iti sa bala a lugar, kan makipagnanaed iti kasinsin na nga adda balay na iti asideg ti pwesto. Iti ababa sarita manang, nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa, kat naaddaan kami iti relasyon manang. Kumusta kayo mat ka ni Randy? Di tapag nanaadan nyo nga ay balasang ko. Okay kami Tata Kondring. Amom Daisy, nagasat ka man. Ha? Pagkunaan nyo, Tata? Panunutam lang na. Ang may saka si Mangbay dito sudat. Ididamo rinintam lang ti pwesto mi iti asawak. Napaduras mo tinegosyom dito eh. Kalpasan na si Mangbay iti biyag mo ni Randy. Tata Kondring. Kas madlaw ko kat nasingpat ni Randy. Saan una ama nagsasaungam nagagat? Isu ti makakaadong agtrab-trabaho kadang iti maobra iti pagnanaadan niyo. Kalpasan na mapanakan tulungan ni Jay Pwesto. Talaga adak kala katulungak ni Randy, Tata Kondring. Iso analaos ti panagyaman ko iti Diyos, tasimmang ba iti biyag ko. Maaklon na pa iti anak ko iti kinabalasang. Dahita ti kapatgan, Daisy. Narigat namin no di nakit din maaklon ti anak mo. Ay sabali na saritaan dahita. Saan man, Tata? Amuyo mat, namin anon anak kita na ti anak ko. Kat maragsak anak, tanalagaan mo't laang tirik na ti anak ko kankwana. Nakuna na iti na minsan nga isukat sigod aminero. Sana ya? Wan Tata Kondring, panagminas ti trabaho na iti lugar da. Kita man lang agpaiso ni ayatan niya. Anya ti kaya ti asawan, Tata Kondring? Daisy, balasang ko. No panunutin anaimbag, dakdakal ko mga amang timatgadan na iti kinaminero na iti lugar ta. Ngam kapo tanam-amokan, nakarelasyon na kan. Di nan inalman ti dakkal ang matgadan na. Kat kinaykayat na kan atulungan laangan iti imbangon mo ang negosyo. Banag apakaragsakak mo, Tata. Ngamin, nanamnam ay ti panagnegosyo no adda ni Randy a katulunga. Di ka matagtagari, Randy. Awan Daisy. Sa anak lang kami na makaturog. Anyamin timang burburibur iti panunot mo. Itay pa apalpaliiwan ka. Nakaununag ti pampanunutam. Ada ka di parikot? Awan. Awan ko na, mga nagunag mo ti panagsannaay mo. Awan ngayam. Ada ti trabaho nga awat ti kasinsin ko. Kasi di sigod, construction. Kaya't mo asawan? Ag-construction ka manan? One day si. Sana bali, ta dito'y mutlahan pag nanaidan ta ti pagawidak. Kan nasikaswak ti amin na trabaho dito eh. Saan ka mat nga obligaan nga agtrabaho? Nang ro nakatakil ti may tultulong mo kanyak. Daisy, amumat. Sakbay pa nagamamutan. Tumultulong ak iti kasinsin kong ag-construction. Tajakot nga raw din nagsubli di lugar ming agminas. Randy. Palubusan naklat ako man. Kaya't kumot ti makatulong iti pinansyal na gastos ta. Ngam sigurado ka nayon kan amabannog.
Makabannog samot ang konstruksyon. Tinakpakadanagan, Daisy. Basta palubusan na ko, ma. O sige, adakan ka day tarandi. Sikat makaam mo. Agyaman ak. Ay-ayatan ka unay-unay, Daisy. Ay-ayatan ka nga, Randy. Unay-unay. Amom kundring, maragragsa ka na ka makakikita ka da Daisy kan Randy. Madlaw nga ipatpatag dati tunggal maysa. Kas matla ka data, Carmela. Nalaos ti pa nang ipatagtay ti tunggal maysa. Iyarig mo man kadatan tinadlaw ko kada Daisy kan Randy. Katang pa'y sumat saan aya. No saan tangag pimpin na iti kasta unay. Di saan ta kumanala ilo iti tunggal maysa nga aging gaita. Ay na, sika at talaga. Wen ko nam kadilatan, di kan kumuntra. Nala, uwan man laangan. Naimpagtasaan ta ka dun na nagiti anak ta. Tanusan, sigurado anapalalo mananti panang kantsaw da kadata. Gapo kadagita nga ibagbagam. O katanya ko matidakas na ngayon no kantsawan data. Talagamot ngamin na nalailo talatay ti tunggal maysa. Isungawan anyaman na nga uray anya ti bagbaga ti asino man, Carmela. Naimbag nga oras mo, kabsat. Kastamot kabsat, ada ka digatangam. May sama na mineral water. Nagdaga ang amin. Ay, sige kabsat. Adtoy. Agyaman ak. Mano ka di daytoy? 15 pesos lang kabsat. Dayto ti bayad ko, kabsat. Ay na, makapabang arte makainom iti nalamis, adanom. Talaga kasta kabsat, takas na ko namon, pirme ang nagdagaang. Kabsat, kinapudno na. Amamok ni Randy. Ha? At ay bagakan ka, ngam pangaasim tadi mula ko mansasawan kan kuana. Amangan ngamin no agpagkatibiyag ni Randy. Iti kanito ang madakamat mo kan kuana ti maipapan kanya. Iti pa nakamamok ka ni Julius, naragsakan akman ng Emmy, takamaudyanan na, at damot laangan makasarsaritak maipapan kan ni Randy. Sipod ngamin nagamamo kan naadaan kami iti relasyon, sana pulos ang nagis-istorya maipapan iti kinasya sino na. Malaksid laang iti imbaga na nga isok at may sa aminero iti lugar da, kan nagluwas iti syudad ti Baguio ang makipagnaed iti kasinsin na. Naklaatak kadagiti imbaga ni Julius maipapanken ni Randy ididamo pay la panagkita mi manang. Nangruna iti imbaga na asigod nga agkadwada ken ni Randy iti kabambantayan, tagpada da kano akameng ti makakanigid a grupo a lumablaban kontra iti gobyerno. Aklo nag-adyak pinati ididamo dagiti imbaga ni Julius,
Tasaan mo't amadlaw itilangan ni Randy nga isukat sigud gayam a rebelde. Aging ga iti nagbalinan a masansan ti umay ni Julius iti ayan ko, kat adupay tinaamwak ken kuana maipapan ken ni Randy. Di tangarod nga inot nga inamok ti amin babaen matlaeng iti pan nakisarsarita ken ni Randy. Kampay idi kat nagdamag-damag ak maipapan iti kabibiyag ti maysa a rebelde, kat amin nga insungbat na kanyak, umarngi kadagiti na ibaga kanyak ni Julius. Aging ga iti kinasarita nak ni Julius maipapan iti pudno apanggap na, no apay adi na kayat amaamuan ni Randy ti maipapan ken kuana. Anya ti kunam, Julius? Amo ka napatagkan ka ni Randy. Napanagnagak da ita, kabsata. Isang nga manugot ka kumay tigid daw ko at tulungan na. Tapno maaresto ni Randy kat saan ama isagmak. Anya? No talaga napatagkan ka ni Randy. Patsak nga't adda nga almanam ama panlangan ni Randy ti ikot dagiti pan nakabagiti lintag. Ngam ti maisagmak no bilang lumaban no maranaan dagiti otoridad. Ha? Malaksi ti panagbalin mi asigo da kamang ti makakanigi da grupo. Pinadakas pa'y dagiti sigo da kakaduami ni Randy. Anya ti kayat masawan, Julius? Amin na krimen nga inaramid da sipod simina kami ni ti grupo. Impabasol da ka ni Randy. Ha? Diyos ko? Iso ang nagtupak amin ka ni Randy ti pamabasol. Kinapudno na. Agrurutapon ti kaso na. No saan ana alumamay asumuko kadagiti polis. Nagkadkad. Ang mga niya ti mapasamak kan kuana. Ngam no dagiti mo't sigo da kakadwami ti makarana kan kuana. At adan ang maisagmak ni Randy. Kaya't mo kadi ang mapasamak ti kasta. Anyati ko na mayuman mo kada kami, balasan ko. Daisy, balasan ko. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Huwag nga Rod, madlaw ang mariribukan kalaunay Apay ka di. No anya man day ta apakaburiburam, alan, ibagam ka na kami. Ang mamot nga imbilang da ka na sana sabsabali ka na kami. Husto ti asawak, Daisy. Iso nga ibagamo no anya dayta. Amo yamot no kasano kasimpot ni Randy. Kano kasano ti kinapatag ko kan kuana. Saan ka di, Nana Carmela? Tata Kondring? Wen balasan ko. Apay, adda ka di, pare ko? Huwag nga agpaiso, Daisy, balasang ko. Ne, apay ngayag sa ibag kamatan, Daisy. Ibagam ka na kami noon niya ti mapaspasama. Di ka kumagsangit. Ibagam ko ma. Dumnag kayo, Tata. Nana. Kagsapay lang ko matamatulungan dakiti daytoy. Sapay lang ko, Agyamanak, tanalo ko'y kamot lang, Daisy. Agyamanak, tayo manugot ka. Diyak kaya ta maisagmak ni Randy.
ipatpatag ko unay ni Randy. Kasing karikan ka. Saan naman ni Randy? Siya ka mismo ti pamanagnak asan to pagaramidan dagiti pulis iti dakas ni Randy. Iti kaadami iti kabambantayan. Nagbalin kami nasingad ka ni Randy. Namin nga inyali kakanak. Sinalakniban na. Italaang nga makabayad ak iti utang ko na imbaganakam kan kuana. Agtalaga kang ka, Julius. Sapay la ko ma, ta sa anak nga agbabawi iti da ito nga inaramit ko. Siya ko na mismo ti mangibagbaga, Daisy. Dahito iti kasayaatan na nagbalin a desisyon mo. Sigurado ka mayadayo iti pagkan ni Randy. No lakit di tanaanayas ti isusoko na. Mayadayo pa'y iti paggad. Amo ka mabuti nga sumuko ni Randy. Nagastaak mo ti didamo. Anya ti kayat mo asawan? Idi adda kami pa'y lang amin iti kabambantayan. Imula da iti isip mi nga iti kanito ang matiliw da kami dagiti otoridad. Sigurado aparigatan da kami. Patayin da kami. Anya? Ngam awan ginapudno amin dagita. Siyak ti makapanagnak. Tati kinapudno na. Tulungan pa iti gobyerno dagiti kaskada kami nga agsublin iti sidong da. Awan kinapudno ti inmula da iti isip mi aparigatan da kami dagiti otoridad. Isong agtalag ka kumakanyak desi. Basta naandayas langit diti isusuko ni Randy. Sigurado amananam na matikas iti mapaspasarak ita. Ti kinanam ay kan tulong manipod iti gobyerno. Kang runaan na iso ti kinasimbang ti panunot kan pakinakam. Husto nga tati malakad ta ni Daisy nga aramiden na, kundring. No, para kanyak. Husto laeng, Carmela. Oh, kasanun no maisangbak ni Randy. Kasibot ni Daisy no bilang dinantun makita pa'y ni Randy. Saan namin nakomporme lahat pampanunutem? Awan ti daka sa mapasamak ka ni Randy basta sumuko iti naanayas. Oh, Mamati kadagitin magbakaray dyan Julius ka ni Daisy. Nalawag matsan ka di. Sigod nga agkadwa na ka ni Randy iti kabambantayam. Ngamit na nagsumrin iti sidong ti gobyerno da dyan Julius. Nasimbangan ti panunot na. Saan nakasidi akanayon nga agama. kundring. Isu nga awan ti rumbaga pagdanagan tayo, Carmela. Kat saan ta nagbidot, iti balakad sa kanidaysi. Mamati akahusto lang ti pandakitinulong ni Daisy, tapno na ulimag kanaanayas amatiliw dagiti pandakabagitilinteg ni Randy. Nakarwaran iti compound ni Randy. Sigurado apan padaanan ng dagiti pulis. Sinigurado nga awan ti uray anya nga igam ni Randy iti irurwar na diti pagnanaadan mi. Isama mati akasaan ang lumaban, no bilang takamaga ng dagiti pulis. Manipod dito'y tawa ti pagnanaadan mi. Makitak pa'y laon ni Randy. Bayat nga umadaday.
Dachayan. Kinamagan na iti pulis ni Randy. Diyos ko, madlaw iti jar na itamak kita amabutang ni Randy. Agsambag ka na kitimbagan ni Julius. Nga awan tinaka sa mapasamak ka ni Randy. Kasayatan pa'y kititipan nakakamagnan. Tamaya dayo itindaka sa panggap kan kwa na. Nagiti sigod, akakadwa na. Nawagak iti tawa ti pagnanaadan mi ni Randy idi kinamag dagiti pulis manang Emmy. Idi damo adda pa nagkitakit na tanakitak a naggulagol ngem apag-apaman laeng. Takalpasan na disnudon a naglugan iti mobil dagiti pulis. Saan kami anaikan iti gundaway nga agpakada iti tunggal may samanang. Ket aklunak nga aging gaita saan kami pa'y nagsasao sipod na tiliw, nang runa pa'y tanayakaran iti pagbaludan iti lugar da ni Randy. Taijay arumbeng asangwan na dagiti asunto kontra kenkwana, a pinarnuay dagiti sigod a kakadwana iti nakaikappengan na a grupo. Kinapudno naman ang maamakak at talaga makisarita ka ni Randy. Taamkak nga amangan no anya ti ibakal na kanyak asarita, no bilang maamuan na akakonsabo sak gayam iti pan nakatiliw na. Iti naudi a panagsarita mi ka ni Julius, na ibaga na nga adda kanumet iti nasayaat akasasaad ni Randy. Agtungtungpal kanumet kadagiti ipapaaramid dagiti otoridad kenkwana, nang runa idi napaneknekan na nga awan ti kinapudno ti immula da iti panunot na, aparigatan da iti unag ti pagbaludan no bilang tamatiliw. Aging gaitamanang mariribukan akpailaeng. Panggap ko ti mangsarungkar ka ni Randy iti lugar a nakaibaludan na ngam agal alanganin nakket nga rod. Jakmat ammo no agsubli pa iti sigod ti relasyon mi no bilang tamakaruar iti pagbaludan ni Randy. Talaga ajak amo no anya ti rumbeng nga aramidek. Pasaray pabasulot payket din dagiti makakanigid a grupo. Tano panunutan a naimbag, talagamot nga isuda ti puon ken gapo no apay a nagbanag akastoy ti sitwasyon mi ken ni Randy. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Daisy. Daisy, pagayam ko. Saan ka matket di amababalaw no kasta ti marikrik nam? Mamati ak talaga nga aglalaok ti mapampanunot mo ita, gapo kadagiti napasamak. Ngam kastoy ti maibagakken ka. Agtalinaed ka kumaan na tibker. Dua abanag ti maipalakad ko, kat adaken kan no anya ti rumbeng asurutem. Umuna, no talaga akayat mo amaamuan ti sitwasyon ni Randy, patuluyam ti mangsarungkar kenkwana, tapno makasaritam iti nalapat. No bilang maamuan na akaraman kagayam iti pan nakakemeg na, masapul a nakasagana ka iti anyaman nga agbalin a desisyon na. May kadwa, uray anya pa iti napasamak, masapul a sititibker kalatta amang saranget iti amin. Laglagi pem nga adda ti anak mo nga iso at talaga ti makagapo, no apay nga agsalsalukag ka, kat saan arumbeng abaybay am ti pagbiagan anarugyam, apara iti masakbayan ti anak mo. Adaken kan no anya kadagita ti pagarupem, apara iti pagsayaatam, ken pagsayaatan met ti anak mo.
Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.